háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu aigí goi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hóbor hoiyóm de Bangladecór hókumotor torfóttun añárar Ruáinggalla báfa sinta gorédde, añárar Ruáinggare wabesi añárar Arkanor mazé wabes dibolla, iínor babute kessú hoiyúm. Ar Arkanot zenná Butidong town asé, Butidong townor mazé zenín añárar Ruáingga ókkol asé, iínoré nizor górottú niyala diyóre endilla Mog bagi ókkole fara cék gorér hoódde endilla kessú hóbor. Ar kessú Bangladecór muhájer kemor mazé solodde kraimor babute kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de Bangladecór hókumot zenná ehón asé, Tarek Rahmanor hókumot, ibár torfóttun kessú tarár mitingor mazé hotá fas goijjé de añárar Ruáinggare wabes Arkanor mazé duñra dibolla, zendilla pablik ókkole hoil. Bangladecór pablik ókkole beci aros goijjé hókumotoré, Ruáingga iínoré 2027-or bútore tará zar decór mazé taré duñra dibolla. Zendilla Ruáinggar decór mazé Ruáinggare duñra dibolla Bangladecór pablik ókkole beci aros goijjé hókumotoré, yíanolla buli Tarek Rahmane héndilla giyé de yontu 2 din age eggúa mitingor mazé hoiyé de fúnilam, zendilla Ruáingga iínoré hámaka e bosór ibár fúrantittún tarár decót mazé taráre duñra diya foribó. Zendilla embasi ókkol loi, héndilla oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkol loiyóre biyasana goríyóre e Ruáingga iínoré wabes goríbolla honókkada sistem goró héngoiyóre héndilla Bangladecór peticone yó hoódde fúnir. Tóile añára hás gorí aññí ezzon Ruáingga hísabe aññí yó Bangladecór hókumotoré aros goijjóm de añáráre tuáñra cúcundane añárar rait loiyóre añárar decór mazé donnán añárálla faida óibo. Zendilla añárattú yó mone nohoódde Bangladecór mazé héndilla arekkán decór háñcor mazé zibon zabon goríbolla añárattú yó mone nohoór. Kintu añára zaibolla mone hoilé yó añára ehón zaigói nofarír. Tóile añára yó onoráre Bangladecór hókumotoré aros gorídde añárar Ruáingga zatire wabesi goríbolla tuáñra ze honó sistem, ze honó rasta niyalo. Baade yó hoitó lagiyum de ar zetakkal así hétakkal Bangladecór kemor mazé zedún kraim ókkol solér ehón maramari dóradóri honó tuáñrar torfóttun añára hás gorí Bangladecór hókumotoré bicí cúkuriya adai gorí, baade yó bicí dua gorí de onorá añáráre sára diyó de yíanor mazé. Kessú kessú añára Ruáingga dhahañt ókkolóttu tuáñrar kessú hókumotor maincé thiañ háiyoré endilla añárar am pablik ókkolóre bicí zulum gorér héngoilé bicí zulum gorér. Aññí héndilla háñtiyar doijja dol ókkolór nam nodórir, kintu tará háñtiyar doijja dol ókkolé hókumotor kessú saisóijja ókkolóre hátot loiyóre ze zulumgún añárar maa boinaindóre gorér, yala añára báfilam de yóntu kessú thaimor bútore ekkana kraim ókkol homibó, kidnap gorá homibó, dhahañti gorá homibó, endilla ekkada añárar báfa sintar mazé accíl, kintu dahá zadde bólke aró bicí ógiyé goi. Yóntun duwá manúic kotól goijjíloti, duwá manúic mari félai baade loti, endilla manúic kidnap gorá soledde, ek háftar mazé sair zon fañs zonor don kidnap ór. Ar kidnap gorédde ebar mazé manúic ziyará liza taré bec bec thiañ usól gorédde héndilla yó dahá zar. Tóile Bangladecór hókumottú yíanor uore yó ekkana nozorbandi gorón sa. Añárar Ruáingga zati ibá kúb bicí deri ólloti duk faite faite aijjó añárattún duk, añárattú duk aam ógiyé goi. Zetómma duk aam ógiyé goi, añárattú ador muhábbot de híin homi giyé goi. Tóile onoráttun añárar uzu ekka nozorbandi gorí saiyóre héndilla hóraf maincóre ze honó surotoré ziyólot di faro, sáñza di faro, ze honó surotoré am pablik ziín asé, iínoré basaibólla kucíc gorónna yián Bangladecór ekkán hók bone, daitto bone. Aziya añára Ruáingaye honó hókumot gorí nofarér, añára Ruáingaye honó honíkkiyóre bazabazi gorí nofarér. Tóile tuáñrar decór mazé añára zaiyóre táki, tuáñrattú añáráre nozor di rakíyóre añárar uore ze honókka de hóraf aljam aiyédde óile tuáñrattú yiánottú añáráre sóola foribó. Tóile e Bangladecór kemor mazé fottí ekkán din añárar maa boinaindóre uddá thanathani gorér. Zenní dhahair dol ókkol asé, nam noloir. Ar tarár nam loiyóre ki goittám? Taráre zodi ke kessú hoiyé héen hoilé, hé tará Malaysiar mazé uddá mari félai fare bóle, bokedde. More no, more boki honó kessú goi no fare, more yar age héndilla dómki diyé de asé, mogor hí mui forba uddá no goróm. Mui tarár honíkkiyór kol receive no goróm, mui tarálla honíkkiyólla hotá no hoóm. Kintu mui sóigan koumor muúntu tulí dórat asóm. Ze tará añára Ruáingar uore zulúm gorér, yián añárattú koumor muúntu aní dónnan añárar hók, añára koumoré dahá diyum. Etákkal foijjonto, eto bosór foijjonto añára Ruáinga zulúm háiya, duk háiya aiccé dé, iínoré duniyar muúntu aní dahái no fare, ar nizor koumoré yó buzái di no fare dé, añárattún hé thaimor mazé midiya no accíl dé yíanolla. Ehón añára Ruáingattú cót cót, cót cót midiya asé, alhamdulillah. Dinor hóbor dine, sekenor hóbor sekene ehón koumor muúntu añára zahíri kúliyóre aní di farir. Yíanolla bóli hás gorí becá beci cúkuriya. Añára koumor muúntu zanai di farir onora fúnodde yíanor mazé. Tóile zennúa dhahair dol añárar furan furan dol ókkol asé, iíne añárar Ruáinga zatire bicí zulúm gorér, héndilla maa boinainde din bodin abas ókkol tulér. Iín de asé añárar zenní sóiyi koumolla ham goróiya báiyain ókkol asó onora Bangladecór hókumotor hañsé tulí dóro, tará honó añárar Ruáingar abas ibáre no buzé, no buzé dé yíanolla bóli onora héndilla añárar maa boinainde abas dedde iínoré dhákot tulóiyóre, héndilla Bangladecór báca loiyóre, 14 báca loiyóre, hoóiyoré tuáñra Bangladecór hókumotoré buzái do, tará ki saádde, añára bisar saár, bisar saár hoi añárar hotár mazé hoilé iín tará honó no buzér. Ar faille ze tará hórtal ókkol gorér, maa boinain ókkol tíyaiyóre héndilla abas ókkol tulór. Onora Bangladecór mazé tákodde aziya 9 bosór ói giyói, onora Bangladecór báca loiyóre hoiyó. Bangladecór báca loiyóre, Bangladecór hotá loi zodi ki hoiyó en hoilé, házar házar báiyainde Bangladecór hókumote ar pablike fúnibo, ar yíanor reply tuáñra faiba. Yá zodi ki tuáñra añára Ruáinga báca loiyóre hoódde óile, tará Cottogram mazé zennín asé manúic, etará becar hom buzé, ór mikká hon no buzé, ibá eddúr mazé hotá fúrai zargói. Tóile añárattú zodi ki Bangladecór hókumotor hañsé foijjonto abas yíanoré foóñsa foredde óile, añár zana motafek onora cótor mazé 99 parsente zano Bangla bácare. Tóile Bangla hotár mazé hoóiyoré bisar doba, añáráre decór mazé dura duwalla hoó, ar ze honó hotá hoilé Bangla báca loi hoilé behétor óibo. Acá gorídde onoráre eddúr mazé aññí hotá yíanoré kiliyar buzái faijjí. Tóile aiyí ehón Arkanor mazé zai. Arkanor mazé zennán Butidong town asé, yíanor mazé hás gorí Ruáingare bicí zulúm gorér, age lóti zulúm gorér. Arkanor 17 wán townottún tará Mog bagi ókkole 14 wán townoré kobza goijjé hoódde héçe Butidong townoré tará razdán buli hoiyóre goré. Zendilla Kueme Naing asé dé híte ailé yó ódode Butidong townor mazé aiyé dé ze honó haz karbar Butidong townor mazé goré dé hían tará razdán. Yíanottún yar age yó giyói de bosór 2025 or mazé yó Ruáinga ókkolóre Butidongor mazé ekzon ódde musólman táki no faribó, beggúnottú neli zagói foribó, yíanor mazé muthé Buddhist koum táki faribó dé héen hoiyóre elan goijjíl. Etodin bade 2026 or mazé aiyóre yó tará hotá ibáre abar tuli ainné dé dahá zar. Butidong townor mazé honó musólman ókkol táki no faribó, zodi ke tákedde óile yó tuáñra Arkan Armir mazé góilló dé, iín be táki faribá dé, zaró fuain suain Arkan Armir mazé no dó, maiyafuain morotfuain, tuáñrattún Butidong townottú zagói foribó héen hoiyóre, tará de asé, yíantu dui ek dinor bútore, ek háfta ibár bútore, fara farar mazé héndilla okcóri ókkol diyé dé, etará di elan goijjé dé héndilla yó dahá giyé. Tóile ya Butidong town, ezini Butidong townor mazé añára Ruáinga lak hañsá hañsí asé, ya iín zaibo de hoçé. Tará héndilla yar age niyala dil di hala dhefa ókkolor mazé zaiyóre bañcá bañdí bañdíyóre tákkil. Aijjó hétara héndilla telfalor bañcár mazé 10, 20 házaror uore óibo. aijjó héndilla terfalor bañccá maá tákedde. Zot dile báñgi zargói, boiyale báñgi zargói, zot dile tole faní uçér, endilla zagar mazé tará zindigi gorédde. 20,000 femilir uore lóti asé. Tóile báiyain, endilla Butidong townor mazé añára Ruáinggare barbar zulúm gorát asé, ar hás gorí hotá yiánoré tulí dóra foredde, iín zulúm gorédde muthé tarár Mog bagir áte noó, bólke tará zulúm gorédde zeéndin añára Ruáingga fuain ókkol Mog bagir mazé góille, e tará aró bec zulúm gorédde héndilla dahá zar. Zeéndin héndilla, añárar hotá mazé uggúa bosón hoó, dóri ainte hoilé bañdí ane héen koó. Toi añára Ruáingga fuain zeéndin Mog bagir mazé góille héndilla aró ókcori ókkol ukkóra sekretari asé, étara de asé, utará Mog bagi ókkole zodi ke farattú uçí zagói foribó bóle héen hoilé, itará zaiyóre uçí zaitó goi héen koó. Toi yala hás gorí yíantu sátta ibár mazé hóbor faa zadde Butidongor beci femili ókkol abar nizor górottú niyala diyóre zendilla bilor mazé bañccá bañdí tákkil endilla gorí félaiyé. Tará de asé ibá kiyólla gorédde yíano añárattún kúb cúndor zana óiye. Yíantu Copru mazé maramari donor zoriya, héndilla, Coktor mazé maramari donor zoriya, militariye, Mog bagire maronor zoriya kessú añára Ruáingga 10,000 lóti asé, aró héndilla 50,000 hañsahasí Mog óite Hindú óite kúla hál mili 60,000 lóti refuji óiye. Refuji mani gór háli óiye, gór sári aizagói foijjé. Manúic iín beggún ehón Coktor mazé ódde héndilla Mamrar mazé ódde, éçe, bilor mazé bañccá bañdí bañdí gorí táikke. Ya etará Mog bagi ókkole plan goijjé dé zeéndin oinno dórmo ókkol asé, Musolman baade Hindú, Sarma, héndilla, Mog, héndilla oinno zati ókkol asé dé, iínoré de asé Butidongor mazé zaga dibó. Butidongor mazé zaga dibolla ítarattú honó endilla estara zaga nái dé, gór baindá kemp ókkol nái. Manúic ín edduror mazé aníyoré hoçé rakíbo? Ya zeéndin Ruáingga ókkolor gór asé, etaráre górottú niyala diyóre héndilla, uçé refuji óiye dé Mog Borma, Mog zati Hindú, Borgua Murung, iínoré aníyoré zaga, iínor mazé Ruáinggar gór ókkolor mazé taráre dibolla, Ruáinggare górottú niyala diyé híano añára kúlasa zani faijjí. Añára Ruáingga ókkole beci ocánti gorér hotá yián loi kiyólla buli hoilé, yar age yó zeéndin gór ókkolottún añára Ruáingga ókkolore niyala diyíl, iínoré amottú beci beci thiañ diyóre, héndilla nizor góror mazé nize gil de. Baade yó ítara nizor góroré báñgi suri amottú bañdíbolla, éilla Mog bagi ókkolottú lacén loiyóre, noiya gorí amottú doromoro gorí gór ókkol bañdíyoré tákile endilla maincóre dó abar niyala de, héndilla yó dahá zar. Butidong townor mazé yar age zendilla Musolman tái no faribó hoil, héndilla ehóno Musolman no rakíbo dé héndilla yó dahá zar. Hás gorí afsúsor hotá dé, añára Ruáingga aijjó ettefak ói no fari, aijjó añára ezzonor fisali ezzon lagi táikki, ek báiyore maille arek bái kúci ói, ek báiyore maribólla arek bái kucíc gorí, ek báiyore félaibólla arek bái kucíc gorí, aijjó añára ek bái foille arek bái tulí loiyum hoódde rasta yiánor mazé aái no fari. Yiánolla buli kúb ocánti lager, zetará hás gorí Butidong townor mazé añára Ruáingga fuain ókkol endilla Mog bagir mazé góille dé asé, Mongdu, Butidong, Ratidong e tinnán townottú 7,000 hañsahasí Ruáinggar fuain ókkol Mog bagir mazé góille, e tinnán townor fuain. Tóile sailé, honó añára Ruáingga zati goríbo dé noó, goittó sailé, añárar 7,000 fuain híine yó Mog loi larái gorí faittó. Añárar zennúa freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, etarar hotá dhikká aró. Ibá uggúa mujahed, etara sur gorí tákedde, etara fare fare tákedde. Aziya zodi ke larái goróiya óile, zeéndin añárar 7,000 hañsahasí Ruáingga fuain Mog bagir torfóttu hátiyar dóijje, tará abas di no faittó. Ó tuáñra zodi ke añáráre loiyóre ekku fúañti Arkanor mazé tákibolla moncá óile, añáráre zodi ke tuáñra Arkanor mazé tuáñrar fúañti rakíba de óile, añára tuáñrare modot gorír no ni? Toóu kiyólla añára Ruáingga pablik ziín asé, iínoré kiyólla tuáñra zulúm gorór? Hotá yián Mog bagir mazé góille dé Ruáingga fuain ókkole abas yían no tulé. Aró bólke tará sáñt diyóre zulúm gorá bad de asé dé. Báiyain, hás gorí añárar hóbor iín Mog bagir mazé góille dé fuain diyé fúno, hítalla añára, añárar hañsé tuáñra report ókkol, hotá ókkol hoói faro dé. Tóile añára tuáñrare hoitó lagiyum dé, aziya tuñí cíyar diyóre añár Ruáingga pablik ziín asé, iínoré zulúm gorá bodde noó. Háilla tuáñre e goríbou. Aziya tuñí goilló bóli tuáñr femilire kessú nogorér. Háilla tuáñr femilire goríbou. Aziya tuñí Mog bagile cíyar gorí añárar maa bóinaindóre zulúm gorór, zená gorór deri. Háilla ar zone cíyar óiyeri tuáñr maa bóinaindóre goríbou. Yián tuáñrar dilor mazé raká foribóu. E Ruáingga zatire muçe aijja zulúm gorédde noó. Añárar Ruáingga zati ibáre 1632 lóti cúru goijjé zulúm gorár. Añárar hókottú maárum gorár. Baade híyalotí aziya foijjonto edún zulúm hái baade yó tuáñra Arkánor bútore asó de híine zetará Mog bagir mazé goilló tuáñra ki hoó de? Añára loi Mog loi bái bái. Añárar hítara loi ekku mazé táki de, añárare bicí ador goré de, añárare decótta mani loibó de. Tuáñra hozonoré decótta mani loibó? Ruáingga asé hodún? Ruáingga ehón 70 lakór uore óiye duniyar mazé Ruáingga. Toi Ruáingga, edún Ruáinggare tuáñra ela 7000 goilló de híinor femilire híinore loi loibó néki? Yíanottún giyóde háftar mazé Mog bagir torfóttu ki hoiyé? Tuáñra zetará Mog bagir mazé Arkán Armir mazé goilló, muçe tuáñra be decótta thair enjoy faribá de. Tuáñrar bafma ódda noó en hoódde. Tóile tuáñra ar decólla ham gorí laf ki? Tuñí zodi ki Arkán Armir mazé Mog bagir fúañti ham goródde óile, tuáñr femilire ódde zodi ki decótta mani noródde óile, tóile tuáñr ar decólla ham kiyá gorá foré? Añár hotá óile, añár Ruáingga zatir fuain ekzon fua zodi ki Mog bagir mazé ham goijjé dé óile, Mog bagiye dec yían azad goijjí, dec yían mazé hókumot boó gorá dé óile, fura Ruáingga zati 70 lak, 80 lak asé dé ín beggúnoré decótta mani lowa foribóu. Ekzon ón mani decótta fura Ruáingga ówa foribóu. Yá héndilla noó, Mog bagiye hoódde, ze góle Arkán Armir mazé te faiba de. Maiyafuain ók, morotfuain ók, bura ók, gura ók, hoicca ók, ze Arkán Armir mazé nam diri goillé, híte decótta, ar noóile decótta noó. Báiyain, ekkaná gorí nizoré nize báfi saiyó, tuñí nize oinno dórmo falon goillé yó, tuáñr bafma, tuáñr guijja accíl dé Islam dórmo ola. Ehón Ruáingga zati fottí uggúa zat, dórmo maner. Zendilla añára Ruáingga zati cúde Islam dórmo accíl dé. Ehónor mazé fottí uggúa dórmo manúic asé, Kiristan ó asé, Boddó yó asé, Hindú yó asé, Musolman ó asé. Toi zat ki? Ruáingga. Ruáingga zator bútore fottí uggúa dórmo manúic yá ehón óiye. Tóile añára Ruáingga zati ibá zennín tuáñra oinno dórmot farai farai gorí héndilla decót, decótta bonibálla surot gorór. Añára zennín baár kúla así hín ki nizam mare saá táikkum néki? Hotá uán tuáñrare buzábolla saáidde. Añára aziya ekkana bifodot fori giyói deri decór baár kúle. Añárar héndilla hókolla tíyai de báiyain tó asé, Arkánor zobinor mazé asé. Tuáñra dekór, tará din rat mehénnot gorér, din rat tuáñrar marat asé. Aijja tuáñra Mog bagir fúañti tíyaiyóre añárar ARSAr báiyaindóre marór, héndilla pablikore zulum gorór, kintu háilla dekíba de tuáñrare marer. Hétunor mazé añárar am pablik ziín asé, íne ki hoibó? Hóde hítara nobuzí goillé deri Mog bagir mazé tuáñra taráre marar ká forer. Hañ, etallá buli yíanottún giyó 2 bosór age óddon añárar Abu Ammar sáfe hoóil, Mog bagir mazé goillé de musúlmanor fuain ókkol tuáñra neeli aizogói, añára maijjum de hétunor mazé tuáñrare basí nofaijjum. Fúinno tó? Tóile yá yó añárar hálot endilla. Incáalla tuáñra yó din uúnor entezar goró, mootor. Zedin añárar ARSAr báiyainde mara cúru goríbou, yar age yó deikkó, bicí moijjé Ruáingar fuain. Héndilla tará Serang Mozin 7000 uore uore Ruáingar fuain Mog bagir mazé goillé hoóde híntun 2000 háñsa háñsi mori giyói. Noóile tuáñra Serang tuaisó, añára tuai, añárar hañsé report aiyé, ze tarár fuain ókkol bafmaye héndilla Mog bagiré diyé, yátoba dóri loigiyé goi, tará de añáráre report dite dóri loigiyé goi, Mog bagi óde añár fua uggúa dóri loigiyé goi. Hañ, tuáñrar fuain hodún háñsi giyé goi, Mog bagi zaiyóre hodún fuain fíri no aiyé, híyan tuáñra tó hoói faro. Toi iín ki goijjé dé? Mog bagi tuáñrare morar hóbor diyé, Mog bagi tuáñrare murda aní diyé? Na, Mog moillé ódde murda no ané. ARSAr báiyainde maillé, tarár mora lac ókkol endilla ei honókkan hosra zagar mazé lide félai diya foré, zura hañsar mazé félai diya foré. Honókkan no niza? Onorá muthé híyan óile báfo. Mog bagi moille mora ane né, no ane? Toi tuáñra zetarár fuain ókkolór Mog bagi lizairé hóbor no fo, iín mori giyói deri. Iín nái, táito buli hámaka tuáñrár hañsé hóbor aitó. Mog bagiye moille mora ódde no ane. Toi ar aníle héndilla lóri bóri óri, bodda bodda therak gari bóri, aní ek gat gorí, héçe Musolman, Hindu, Morung, Samma, beggún, Mog, ek gator mazé di, siñra garile meçi zafai de félaiye. Tuáñrar háñcor har fúañti óibo? Ó Ruáingar fuain ókkol, Mog bagi magóillo din, tuáñrar háñcor har fúañti óibo deikkó né? Moilteyó kafer mora fúa moilla, meçir tole zaiteyó kaferor fúañti gila, uçí kiyamotor maçot uçíba diyó, ódde kaferor fúañti. Zodi tuáñra Musolmanor fuain óiye de óile, tuáñra nize Musolman, Islam dormo no manileyó, tuáñra zodi ki Musolmanor fuain óiye de óile, hotá yiánoré matár mazé golaiba. Buzí sindi baade Arkan Armi magóli, Arkan Armi fúañti añára Ruáinga zatire ki zulum goille gom óibo? Náki beggúne biyasana gorí tuáñra 7000 asó, añárattú asé 40000, beggún miliré Mog bagire mari kessú thaimor bútore Arkanoré azad gorí Ruáingar azad goille gom óibo? Yián fottí ekzonoré Allaye buzíbolla demak diyé, fottí ekzone báfi zendilla gorá foré héndilla fáisala nize goríba buli añí acá gorír. Acá gorír de onoráre aziya añí kessú hotáre buzái faijjí, aziyar bídiyo añí eddúrot fúra dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.